Vawituk hin ditsakna hlu tak el ka chang niin ka hriet a. Hmasan ei Pathien le kohran ṭhuoituhai kuoma lawmthu ka hril ni sien la. Tuta ṭuma ei hun chang hi an su nei nuoi khawp el a, kei leiin ka hun ding taka kohran ṭhuoituhaiin an mi ruot pek chu vawizan ding hin a, NEICC inkhawmpuia fe dinga kha insiem ka ni a. Amiruokchu damnawna leiin hospital-a kan um a, ka fe thei ta naw leiin kar hmasak Mother's Day zan kha ka hun dingin an mi siem pek nawk a, kohran ṭhuoituhaiin. Damnawna leiin ka hmang thei naw leiin vawituk hun hi chang dinga ka lo inbeisei ta naw a. Amiruokchu kohran ṭhuoituhaiin ditsak takin hi vawituk hun hlu tak el Pentecost ni zing huna hun ṭha an mi pek a, lawmum ka ti em em a. Kan damnawna chungchang thua khawm kohran ṭhuoituhaiin an mi ngai poimaw a, an mi hung kan a, kohranhaiin mi ṭawngṭaipui a. Pathien zarin damna kan chang a, kan lawm hle a nih ti kha ka hril ni sien la. Vawituk hin Pathien thu ngaituo tlang inla ka nuom chu Thlamuongtu Thlarau Thienghlim, Thlarau Thienghlim Thlamuongtu ti hi ei thupui ni sien la. Pathien thu innghatna ding hmun hni suklang ei ta, a dang chu ṭul angin ei hril ding a nih. Chanchin Ṭha Johan bung 14, chang 15 inthawka chang 18 chen ti mei ta. Chun Thilthawhai bung 2 chang 42 inthawka 47 ei tiem bawk ding a nih. Chanchin Ṭha Johan bung 14, chang 15 inthawkin chang 18 chen. Johan bung 14 chang 15 Pathien thu tiem inla ngaithla ngei ei tih. Nangnin in mi hmangai chun ka thupekhai chu zawm in tih. Chun Pa hning ka ta, ama chun thlamuongtu dang pêng a ti cheu, chatuona in kuoma um dingin. Chu chu Thlarau indik tak a nih. Khawvelin chu chu a nei thei nawh. Ama an hmu naw a, an hriet bawk naw leiin. Nangnin ama chu in hriet, in kuoma a um zing lei le, nangnia a um ding leiin. Fahrain maksan naw ning cheu, in kuoma hung nawk ka tih. Fahrain maksan naw ning cheu. Thilthawhai bung 2 chang 42. 47 chen ti mei tih. Chun tirkohai inchuktirin, inpawlin, bei khawiin, ṭawngṭaiin, ṭhahnemngai takin an um zing a. Chun mi tinin an ṭi ta a, tirkohai chun thilmak le inchikna tam tak an thaw a. Chun a ring taphawt chun iengkim an inṭawm a, an thil neihai, an thuomhnawhai an zawr a, an mamaw dai tawk seng chauin an renga kuoma chun an sem hlak a. Nitin lungril hmun khatin Pathien biekina chun ṭhahnemngai takin an um hlak a. An in tieng khawm bei an khawi a, hlim tak le lungawi takin bu an fak hlak a. Pathien an inpak a, mi popo lawm zawngin an um hlak a. Chun sandama hung um pei taphawthai chu Lalpain nitin an kuoma an ṭhangsa tir pei hlak a. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭai ei tih. Mi hmangaitu le mi lunginsiettu kan Lalpa le kan Pathien, Pathien ropui le inzaum, inpak tlak Pathien, chawimawi tlak Pathien kan nei che a, i hming kan inpak a, ropuina popo kan inkhumtir che a nih. Inlalna dam, thuneina dam, thilthawtheina nangma ta ni kumkhuo raw se. Khawvela buoina chi dang dangin Lalpa a mi chim buoi a. Lalpa, thi theina, nat theina, insukpal theina thil tam tak um sien la khawm, vawisun Pentecost ni, ni ropui taka i kohranhai hun ṭha mi pein, biekin hawnga nangma thu le hla inpawl tlang thei dingin hun zalen tak el i mi pek a, kan lawm a nih, lawmthu kan hril che a nih. Mi tam tak chun vawisun hun hi Lalpa lusunna hunin an hmang kan ring a. Mi tam tak chun kan kohran mi ngei ngei khawm hospital-a beidawng taka umhai khawm tam tak an um a. Keini ruok chu kan ṭhat lei kan fel lei bik khawm ni loin, kan nuom le kan nuom naw thua nangma hmabula inlang thei dinga hun ṭha, hun zalen, hriselna i mi pek leiin kan lawm a nih, lawmthu kan hril che a nih. Vawitukin Lalpa, kei khawm ditsakna changin hi lai hmuna i kohranhai lai hun ṭha pekin ka um a. Vawituka kan inpawlkhawmna hi Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim inpawlkhawmna ni sien la, i thu kan hril kan ngaithlak ding kan chan senga kan mamaw tawk le kan ṭul ang tawk peiin Thlarauin kan kuoma thu hril dingin, Sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Pentecost Day hi kum tinin ei hmang hlak a, a kum upa han ei hmang rawn deu a, a chanchin hi a vel a velin ei lo ngaithlak ta an leiin sei deu hril ka tum naw a. Pentecost ei ti hi 50 tina a nih a. Chuongchun Pentecost ni a hung tlungin ti kha, chuongchun ni 50-na a hung tlungin ti khawma inlet thei ding a nih a, thil thuhai zieka mi kha. Pentecost ti hi Judahai ta ding le eini Kristienhai ta dinga poimaw em em na a um a. Fekan ruoiṭhe zoa inthoka tiema a ni 50-na. Judahaiin Pathienin malsawmna bu dam tlai le lo tieng panga ram tienga malsawmna pek leia Pathien kuoma lawmthu an hrilnain, kutpui poimaw deu el Judahaiin an lo hmang hlak a. Chu chu Pentecost Day ei ti hi a nih a. Hun a hung fe peia Israelhai kha sala ṭhuoiin an um a. Sala ṭhuoi an ni hnung lem khan chu Pentecost kutpui an hmang hi an ta dingin a poimaw em em a. A san chu Isu Krista hun lai chena khawm khan Babulon sala dam annawleh sal dang danga Judahai kha sukdarin an um a. Isu Krista hun lai khawm khan Rom lalrama khan tam taka Judahai kha khawpuia dam khawtea an indar a. Hi laia Pentecost hi an ta dinga poimaw em emna chu Rom lalram sunga Juda tlandarhai hi Pentecost ni a hung tlung hin, hmun tina inthoka fe khawmin an sakhuona dam, annawleh an hnam nunphung dam inhrilhrietna ding le inhmukhawmna huna an hmang hlak a ni leiin Pentecost hi an ta dingin a poimaw em em a nih. Eini Kristienhai ta ding ruok chun, Kristien kohranhai ta ding ruok chun Thlarau Thienghlim, Isu Krista a tho nawk khan ṭhuoiruoihai kuoma kum ni 40 a la inlar a. Chu hun sunga chun rawngbawlna chi dang dang anni le inpawlin hun a hmang a. Isu Krista'n ni 40 hnuoia a um hnung khan, inchuktirhai kuoma Jerusalem fesan naw ro, thlamuongtu Thlarau Thienghlim hung ding chu in lo nghak ding a nih a ti a. Hi lai hi a mak em, a mak khawp el. Isu Krista'n khawvel pumpuia Kristien ṭhuoitu ni ding le inchuktirtu ni dinga a bikin ṭhuoiruoi a ko, ṭhuoiruoi a tlanghai kha kum 3 neka tam anni lai rawng a bawl a. Chu kum 3 neka tam rawng a bawl hun sung chun thil iengkim an chuktir a. An rawngbawl dan ding an hriettir a, thlarau thil an chuktir a, taksa thil le ni tina an mamaw tinrenghai, Pathien an ring dan ding dam tam tak kum 3 neka tam veng vawng an chuktir a nih. Ana chu van tienga a fe ding tawmin, hnuoia rawng an bawl lai khan, thil mak thaw theina ama hming leia khawhri hnawt dawk theina thuneina khawm a pek a, a hming leia chanchin ṭha hril theina thuneina khawm a pek a, chuonga a ko ni awm takhai kha, van tieng ka fe charin fe dar unla, Galili rama dam, Judai rama dam, Samari rama dam, chanchin ṭha hril ro ti awm tak a na, Jerusalem fesan naw ro a ti tlat hi. A danglam em em na a nih. Chuleiin chun Isu Krista'n van tienga a lawn hnung khan inchuktirhai kuoma chun, Jerusalem fesan naw unla, Thlarau Thienghlim thlamuongtu nangni ṭhangpuitu ding a hung hi lo nghak ro tiin, Isu Krista'n inchuktirhai an fuoi a nih. Hi lai Isu Krista'n ieng am a ngai poimaw tak ning a ta ti hi zawna poimaw deu el a um ta a. Isu Krista'n inchuktirhaiin Jerusalem maksan lo ding le Thlarau Thienghlim hung tlung nghak dinga a tina hi poimaw em em chu, Thlarau inthuom tharna, Thlaraua ringtu nun sukhrat tharna, ringtuhai hin thaw neu neu kohrana hin nei hlak inla khawm, ei mawphurna department-a kohrana, annawleh kohran upa, pastor khawm ni inla, ṭhalai ṭhuoitu, nuhmei ṭhuoitu, ei rawngbawlna hin thaw neu neu le buoi chang nei hlak inla khawm, Isu Krista'n a ngai poimaw tak chu, chuong anga buoi neu neunahai nekin, Thlarau inthuom tharna hi ringtuhaiin ei mamaw tak a nih ti hi a hriet chieng leiin, inchuktirhai a kum 3 le a chenna rawngbawlin Isu hming leiin khawhri hnawt dawkin, mitdelhai sukdamin, damnaw sukdamhai sienla khawm, rawngbawlna dingin chu chu a la hun tawk naw a, Thlarau Thienghlim an mamaw a nih ti hi a hriet leiin, Jerusalem maksan naw ro a ti a nih. An rawngbawlna thlarau sie poimaw tak hai sienla ti a nuom a. Mihriem hin rawngbawlna thlarau ṭhang loa program chi dang dang, kohranin ei thaw hai, department-in ei thaw haia buoi rak raka thlarau intuitharna ngai poimaw lo ringtu nun um thei a nih. Chu chu lei chun chu chu Isu'n a ngai poimaw leiin Jerusalem pindan chunghnunga inchuktir 120 hai khom kha hmun tina chanchin ṭha hril an loin pindan chunghnunga an um a, chu laia chun Thilthawhai bung 2-na kha ei en chun ri thlipui anga hrangin thlarau chu an chunga a hung tlung a. Chuongchun leihai ama le ama insemin mei angin a hung inlar a nih ti ei hmu a nih. Thlamuongna ei ti hi mihriem ta dingin a poimaw em em. Mihriem hringnuna hin ei hlawtlingna hmasa tak dinga Bible-in a mi hril pek chu thlarau nun a nih. A san chu mihriem hringnun thil iengkim hi thlaraua inṭan a nih. Mihriemin thlarau ngai poimaw loa taksa nasa takin eini ta dingin hringnun ei hmang a, theitawpin ṭhang ei lak khoma thlaraua ei ṭan naw chun mihriem hringnunin umzie um tak tak chuong nawh. Mihriemin khawvela ei zawng tak, ei reng deu thawin ei zawng tak hi iem a ni ti inla, thlamuongna ning a tih. Ei mimal a ei thlamuongna ding dam, sungkuoa ei thlamuongna ding dam, tam tak el ei zawng hlak a nih. Mihriem hringnun hi baksam um hlak a nih a. Ei hringnunin thil iemani a hung baksam chun mihriem hringnun hin muong nawna. Entirna dingin ei hriselna, ei sungkuo hung baksam a, sum le paia, fak le dawn zawngna, nau le tea, fak iengkima, thil pakhat chau khom baksam a um chun mihriem hringnuna hin thlamuong nawna ei nei chu ti. Hlimna le lawmna ei ti hi khawvel thil neia leia i chang ni dinga mihriemin tam tak ei ngaituo a. Amiruokchu chu hlimna, chu khawvel thil nei leia hlimna le lawmna nei dinga ei inngai chu mihriemin ei zuk nei chie a, ei hlim tak tak chuong nawh. Mihriemin ei lungrila ei beisei hi chu kan sungkuoin nei unlang aw, hieng ngirhmuna in um lang chu aw, ka nauhai hieng ngirhmuna in um hai sienla chu aw, chu chu pass lang chu aw, ei ti a. Ana chu a hmun chie ei um phat chun thlamuongna tak tak mihriem hin ei nei chuong nawh. Hi lampui indik ning a tih ei ti a, ei hraw hlak a, ana chu ei hraw dek dek a, ei tum ram ei tlung a, lungawina tak tak a mi pek chuong ngai nawh. Khawvel pumpui hi tuipui ral khom ni sienla, eini Asia khawmuolpui khom, Africa ramhai khom ei hriet, khawvel chanchin inchuktu vong ei nih. Khawvel hin political freedom, politics-a zalenna hi nei inla mihriem hringnun hi an hoi dinga ngaina khawvel mihriem tam tak hin ei nei a nih. Europe ramhai le America khawmuolpuihai khomin an lo nei a, Africa ramhai khom zalenna suolin nasa takin ṭhang an lo lak a, eini khom ei ṭawngṭaina chu separate administration a nih. Political freedom hi nei inla mihriem hi hlim ei ta, lawm ei tih ei ti a chu khawvel rambung hausahai popo hi en ro. Political freedom, politics-a zalenna an nei a chu an ram a ralmuong tak tak chuong nawh. Inthatna, tuolthatna, uiretna, suolna chi tinreng a bo chuong nawh. Politics-a zalenna hi hlimna tak tak a ni chuong nawh. Mi tinin ei lungrila ei ngaituo le ei hrilrawn tak chu inremna, peace a nih. Mihriem hi inrem inla chu aw ei ti a, a ṭhatzie, inremna ṭhatzie ei hril a. Ana chu inremna um der chuong nawh. Ei phak tawk sengin ei inrem naw am a ni ti dingin a um a ni chu. Chu chun ram le hnam chau a ni nawh, kohran khom hi chu chun a ṭhe chuong naw nih. Rawngbawltu pastorhai lai khom ni sienla, a naw le rawngbawltu kohran upahai lai khom ni sienla, kohran sunga khom ni sienla, inremna um sienla, inremna a ṭha a nih ei ti a, ei hril a, ana chu ei phak tawk senga hin sungkuoa, nupa khom ni sienla, nau le nu le pa inkara khom ni sienla, ruolṭha inkara khom ni sienla, inremna ei hril kur nguk a chu ei phak tawk senga inrem naw vong a nih. Chu chun kohran khawm a ṭhe chuong naw nih. Hmasak ka hril ta kha. Kohran khawm hi, ei lungril seng, i bula inṭhungpuinu, inṭhungpuipa, i hmu dan i lungril ta kha i awma inziekin, a sira khan inṭhung la, in inṭhung kawp thei chi ding am? Ngaituo um tak a nih. Local committee kohran ṭhuoitu ei ti hai khawm hi, committee ei nei changin, ei lungril seng hi, ei awma inbelin, a kul tukin inṭhungtu inla, intiem pek chi inla, ei ngaidan inrem deuin ei hril thei chi ding am? Ngaituo um tak a nih. Mi tin hin inremna ei hril a, ana chu ei inrem tak tak naw nih. Nupa le sungkuo khawm hi pu tienga mihai mi hmu dana inrem naw ei nuom naw leiin, inrem angin ei inlang a chu. Ana chu sungril nun taka kohran ni si, nupa inrem lo ei tam em em. Pastor insung khawm, ei nuhmeihai le en sel lai tak mi an hung lut a, ei nuom naw sa ei pheng ṭuoi a, an nui el. Mi'n ei inrem naw kha chu hmuhai sien la ei nuom naw. Ana chu sungril taka inrem ruok chu ei um naw nih. Thiem inchukna, education. Mi tinin ei ngai poimaw em em. Tulai chu tlang ram khawm ni sien, phai ram khawm ni sien, khawpuia um khawm ni sien la, thiem inchukna ei ngai poimaw a. Mi tinin ei inchuk sup sup a nih. Lekha thiem ei tam a, lua hrietna, knowledge tam tak el ei pek, ei hmu a, ei tiem a, ei ngaithlak a, ei hriet a. Ana chu ei sungril nun ruok chu a ruok a nih. Lua hrietnain khawvel thil tam tak ei hriet a, ei kuta ei chawi mobile phone hmangin thil tam tak ei hriet a, knowledge tam tak ei hriet a. Ana chu ei sungril nun ruok hi chu a ruok, a ruok si a nih. Chuleiin chun ei khawsakna changkang sien la, muong ding rawm ei insawn a. Ana chu en ro khawvel hi. Khawvela khawsakna changkang kang hai hi dudu fa thei lo an ni nawk a ni chu. A nei naw naw kuoin ei dudu ei fak, ei fak puk puk an hoi, an hoi lem. Khawvela ei taksa khawsakna changkang inla, sum le pai hau inla, officer ni inla, i fak le dawna hninghnar inla ei ti a, ana chu a hninghnar thei hai fa thei lo an um nawk tlat si. Chu khawvela chun ei leng a ni chu. Thlamuongna mi pe dinga ei nei, ei lungrila ei dream, ei ngaituo. Chu chu hmuna chun ngir lang. Kohran rawngbawlna khawmin a ni tho a nih. Keini pastor hai khawm kan bang chuong nawh. Mihriem hi ṭhuoitu inhawk vawng ei nih. Nina dit ei nih. Ei hril, a ṭhen an hril suok a, ṭhen an hril, ei hril suokna ti thu chau a nih. Mihriemin chu ngirhmuna chun ngir lang, BA graduate lang, MTh zo lang, ṭhuoituin secretary-in ṭhung ve lang, executive secretary ni lang, kohran upa i tling ve lang, ka hlim ding a na tiin mihriemin ngaituona tam tak ei seng a nih. Ana chu chu ngirhmuna chun ei ngir chi a, ei lungawi chuong. Khawvel hi thlamuongna le lungawina tak tak a um chuong nawh. Sum le pai, sum le paiin thlamuongna mi pek naw a, hming inthangnain thlamuongna mi pek naw a, thilthawtheinain thlamuongna a mi pek naw a, thuneinain thlamuongna a mi pek chuong naw a. An leh. Chu ngirhmuna chun um lang, ei ti ngirhmuna ei ngir khawma thlamuongna ei nei si naw chun, ieng am ni tang a ta khawvela hin ei damsan? Iengin am thlamuongna mi pek ding ning a ta ti hi ringtuhai ta dinga zawna poimaw deu a nih. Khawvel intlansiekna rama hin ei intlansiek a, thei tawp inṭhang ei lak a, ei inchuk thei ding ei inchuk a, ei hriet thei ding ei hriet a, nei ei nuom zawngin ni tinin ei tlan a, thlamuongna mi pek si naw chun, chu ngirhmuna ei tlung dinga ei ti hmuna ei tlung a, thlamuongna ei nei si naw chun, ringtuhaiin ieng am a na ei zawng khawvela? Vawisuna ringtu hung khawmtuhai, Pentecost ni hmangtuhaiin hre inla ei nuom chu, Isu nei hi thlamuongna a na, Isu nei hi lungawina a na, Isu nei hi beiseina a nih. Chu Isu neituhai chu Thlarau Thienghlim thlamuongna neituhai an nih ti hi vawisun hin ei lungrila ri zing sien la ei nuom em em a nih. Lawmna zawngin an tlan vel sang tam tak. Hmu loin tlan thil an inkhelpui. Hmu le changtu chu an um. Ana chu hmu le changtu khawmin an nei sawng. Vawisuna lungawina nia ei hnawt hai dam, hlimna nia ei hnawt hai dam, annawleh thlamuongna mi pe dinga ei hnawt hai dam, mihriemin ei beisei nia ei ngai ei hnawt hai po po hi thlamuongna tak tak mi petu an um naw a. Isu Krista nei thlamuongna a na, Thlarau Thienghlim thlamuongtu nei thlamuongna a na, Isu Krista nei beiseina hring a nih, chatuona beiseina a nih. Chu chu unauhai zawngin ei tlan naw ding am a nih? Isu'n a inchuktirhai kuoma kum 3 le a chenna rawng a bawl sung khan thil tam tak a hril a. Chu laia a hril ngun pakhat chu, a la thi ding a na, inchuktirhai kha a la fesan ding a na, a la thi ding a na, phumin a um ding a nih ti hi voi tam tak a hril lawk a nih. Inchuktirhai kha an thlaphang em em a nih. A na chu, iengkim neitu Isu Kristain, nakie ta ei tiem Johan bung 14 chang 15, 16-in an iengtin am a ti. Pa hning ka ta, thlamuongtu dang peng a ti cheu, chatuona in kuoma um dingin. Unauhai, vawisunin khawvel thil hi ei nei a, ei lawm hlak a nih. Ei nauhai an pass a, ei lawm hlak a nih. Sum le pai ei nei a, ei lawm hlak a nih. Fak le dawn ei nei a, ei lawm hlak a nih. Sil le bil ṭha ei nei a, ei lawm hlak a nih. Amiruokchu hi ngai po po hi chatuon dai pat khawm a um nawh. Khawvel boruola bo el ding a nih. A na chu Isu Kristain a mi hril ringtuhai ta dinga thlamuong um em em chu, Pa hning ka ta, thlamuongtu dang peng a ti cheu. Kum 1 a ding a ti nawh, kum 5 a ding a ti nawh, chatuona in kuoma um dingin a ti. Chu chu neka thlamuongna mihriemhai ta dinga thil ṭha ieng am a um chuong a. Chu thlamuongna nei ding chun, nakie ta ei tiem a khan hril. Chu thlamuongna nei ding chun, Isu Krista hmangaia a thupekhai zawm a ngai a nih. Thilthuhai bung 2 ei tiemna khan, iengtin am a ti a, Thlarau Thienghlim pawlkhawmna, inkhawmna chun hmuin an um zing hlak a, Pathien rawngbawlna le midang ṭhangpui ngaihai ṭhangpuina kawnga chun rawngbawlnain an pen suok a ti. Vawisuna kohran hung khawmtuhai hin zawna poimaw deu el, eini a ei indon ding chu, kohranhai Thlarau Thienghlim panga an inpawlkhawmna a hin kohranhai hmu zingin ei lo maw? Pathienni zingkarin ei inkhawm a, ei tam dul a, Pathienni zan inkhawm a, ei tlawm nawk met a, Nilai zan a hung ni a, Inrinni zan a hung ni a, ei kim nawk dul. Vawisuna ringtuhai, ṭhalaihai khawm ni inla, nu le pahai, Pathienni Kristien chau i ni am? Ringtu thlarau i chienchil le thlamuongna neitu ringtuhai ngirhmun, vawisuna ei Bible-in a mi hril pek chu, Thlarau Thienghlim panga Pathien mihai inpawlkhawmna chun an inkhawm hlak a, an ṭawngṭai hlak a, mal loin an inkhawm a nih a ti a nih. Vawisunin thlarau ṭhuoi i ni le i ni naw inenfiena ding poimaw deu chu, kohran mihai inkhawmna hi i la ngaina am ti hi zawna poimaw deu. Chu chu eini ei lo indon ding ni sien la. Paula'n Galati mihai kuoma chun, Thlaraua ṭan siin tisa in inzo ding a ni maw tia bung 3 chang 3-na khan. Hi ringtuhai ta dinga inenfiena ding poimaw em em el a nih. Mihriemin ei thei tawk ei thaw ding a nih. Amiruokchu ei thei tawk ei thaw khela khan, mihriem thilthaw thlaraua sukhrat chu Pathien dit dan a nih. Point pahni charin hril ei tia, pakhatna, thlamuongtu Thlarau Thienghlim neituhaiin Pathien inpakna ding san an nei. Thlarau indik tak changtuhai chu an hlim a, an lung a awi a, Pathien an inpak a, Pathien an chawimawi hlak a nih. Mihriem hringnun hi nang khawm i nun tak hang insui sien la. Mihriem hringnunin a chang chun vangduoina hin eini tieng an ngha vawng a, vangduoina po po hi ei chunga hung tlung am a ni tia, mihriem hi ei inngaisiet chang a tam em em a nih. Natna khawmin a mi bawm laklaw chun, a hma tiemin a mi bawm, a mi bawm, ei sungkuoin a mi bawm a ni ti dingin a um. Pasietna le vangduoina ei ti hai khawmin eini tieng awn hin an hung khawsak an rel vawng am a ni ti dinga mihriem hringnun hi vangduoina a sip chang a um hlak a nih. Ana chu Isu Kristan iengtin am a ti a, fahrain ka maksan naw ding cheu a nih ti. Unauhai, thlamuong a va um de aw. A chang chun khawvel malsawmnain a mi ṭinsan nia ei ngai chang a um hlak a nih. Ana chu en ro, Pathien mihai le thlamuongna, thlamuongtu Thlarau Thienghlim neitu, Paula le Sila hai dam khan. Pathien ram ta dingin rong an bawl an nawm, lawngsietna an tuok a, lunga dengin an um a, phingṭam le saruok an tuok a, dangchar le beidonga an um chang a um a, sil le bil ding nei loa, thla invai taka an um chang a um a. Ana chu Paula le Sila khan Philippi lungin an intang a, Pathien kuoma nuor thusim an inzawn nawh. Harsatna le beidongna kara, rip sungrila khum ni hai sienla khom Pathien inpakna ding san an nei a nih. Unauhai, a chang chun ei ringnuna hin beidong a en ngai hlak a nih, lungngai a en ngai hlak a nih, eini vangduoi bik a en ngai hlak a nih. Ana chu, Pathien mi ṭhuoina enga ringtuhai ei ringnuna ei thlir phat chun, Pathien inpakna ding san hi a lo um rawp hlak a nih. Vangduoina tieng, thlir nuomtu dan, tu ta ding chun, hringnun hi nuorna ding a tam a. Ana chu vangneina tieng pang thlir nuomtu ta ding chun, mihriem hringnun hi an thim mup a, sa mup a, fe thei loa, ei khat a, hmun pakhata ngir el a, hma tieng pan thei lo ngirhmuna ei ngir lai khomin, Pathien inpakna ding san hi a um a nih. Lal David khom en inla, thina hlim varum a hraw lai khomin, thil ṭha naw hrim hrim ṭi naw ning a, nang ka kuoma i um a nih ti. Lal David khomin thina hlim varum a hraw lai khomin, Pathien inpakna ding san a nei. Sam zieka Lal David-in aw ka hringna, Lalpa chu inpak la a ti hai po po hi, David-in a ringnuna malsawmna ngawt a dong lei ning a ti ni lo e. David hin harsatna hmun a pal tlang hun a tam el. Ana chu harsatna hmun a pal tlang hun a khom, beidongna hmun a pal tlang hun a khom, Lalpan malsawmna an dongtir hun a khom, ieng hun a khom ni sienla, David hin Lalpa inpakna ding san a nei. Chuleiin chun Lalpa an pak hlak a nih. Pathien ei hnai le ei hlat izirin, Pathien hi a lenin a chin thei a nih. Vuongna vuong hi ei hmu hlak ka ring a. Vuongna hi insang taka vuong a, tulai inthawkin ei en a, ral hlat taka ei en a, a banga inziek lem chu tiem dan a um naw hrim hrim, chite chau, kutte tit chau a nih. Vuongna chu a hla de aw ei ti. Ana chu a hung vuong hnai deu deu a, a len deu deu a. Airport-a ei fe a, vuongna bula ei um lem chun eini kuo chite chau ei ni lem. Mihriem ringnuna hin thil tinreng ei tuok hlak a, ana chu Pathien ei kuoma a um le um naw izirin, ei thil tuok kha a lenin a chin thei a, Pathien hi ei ta dingin a lenin a chin thei bawk a nih. Pathien ei kuoma um phat chun, len tak angin an lang a. Ei thil tuokhai len tak le harsatna, chau ruol lo le beidong tlak angin inlang hlak sienla khom, Pathien ei kuoma um phat phat chun, Pathien neka len lem khawvela iengkhom a um. A pahnina, thlamuongtu Thlarau Thienghlim neituhaiin huoisenna an nei hlak. Peter kha huoisen tak angin inlang sienla khom mi dawizep tak a nih. Inchuktirhai khom a kum 3 le chenna Isu Krista rong an bawl a, kha hun sunga khan thil tam tak an chuktir. Ana chu Gethsemane huona Rom sipaihaiin an man chi chun tukhom a bula um ngam an um naw, an tlan dar vong. Peter meu khom nuhmeite pakhat hma bula Isu Krista an phat a. Ana chu thlamuongtu Thlarau Thienghlim inchuktirhai chunga hung tlung chun, mipui tam tak el cross-a hem der a tituhai hma bula khan, huoisen takin an ngir a, chanchin ṭha an hril a nih. Thlamuongtu Thlarau Thienghlim hi huoisenna mi petu a nih. Miin chu Thlarau Thienghlim chu an nei phat chun thi an ṭi naw a, Isu ta dinga martar khom an ṭi naw a nih ti hi hmu theiin a um a ni chu. Chuleiin chun vawisuna nang le kei khom hin Pathien neituhai le Pathien le inhnai taka umtuhai ta ding chun sakeibaknei puk khom an ṭi naw a, meipui khom an ṭi naw a, lunga deng khom an ṭi naw a nih. Vawisuna kohranhai, khawvel ei khawsakna hin, en ro, ei himna dinga ei ngai Covid khawvel pumpui an leng a, ei himna dinga ei ngai Covid vaccine ei lak khom kuo kha an hril ṭi naw kan ta. Natna inrik an thlun thei a nih an ti chu. A ni thei a, a ni naw thei bawk. Khawvela ieng thil am a tlung ding ei hriet nawh. Khawvela ieng thil am ei tuok ding ei hriet nawh. Vawisun biekin ei inkhawm a, hlim takin hla ei sak a, Pathien thu ei ngaithlak a, zan hung inthim a ta, zing hung ning a ta, thina kho tlanga ei ngir nawk ding a nih. Zing hung ning a ta, ei test result hung suok a ta, cancer i ni an mi ti nawk ding a nih. Chu khawvela chun ei leng a nih. Ana chu ieng thil khawm tlung sienla, thlamuongtu Thlarau Thienghlim, Isu Krista-in a mi tirpek neituhai ta ding chun, fahrain ka maksan naw ding cheu a nih, a ti a nih. Isu nei lungawina a na, Isu nei thlamuongna a na, Isu nei hadamna a na, Isu nei beiseina a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se.